Soyez tous les bienvenus dans cette journée. Peut apporter de grandes contributions au progrès des sciences et des technologies à un niveau mondial. Brüksel Başkent Bölgesi Başbakanı Sayın Rudy Verwo, Brüksel Başkent Bölgesi Avrupa ve Uluslararası İlişkiler Bakanı Sayın Pascal Simet, Belçika Krallığı Büyükelçisi Ekselansları Paul Vivi Uynan, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları. Öncelikle şahsım Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi ve tüm Ankara halkı adına hepinizi en kalbi duygularla selamlıyor. Başkentimiz Ankara'ya hoş geldiniz diyorum. Sizleri şehrimizde ağırlamaktan çok mutlu olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Dinamik genç nüfusu, dünya çapında üniversiteleri, bilim ve teknoloji merkezleri, öncü sanayi tesisleri ve ticaret imkanlarıyla Türkiye'nin gözbebeği bir şehirdir. Başkentimizin gelişmesine de dünyanın farklı kıtalarından 52 ülkenin başkentiyle kurmuş olduğu işbirlikleri de önemli katkılar yapmıştır. Bu ilişkilerimiz çerçevesinde belediye hizmetlerine ilişkin her konuda teknik bilgi ve tecrübe paylaşımının yanı sıra halklarımızın dostluk bağlarının pekişmesi amacıyla karşılıklı kültürel ve sanatsal projeleri de hayata geçirmekteyiz. Sizlerin de çok iyi bildiği üzere özellikle içerisinde bulunduğumuz koronavirüs salgını süresince bu iş birliklerimizin kıymetini bir kez daha tecrübe ettik. Salgın başında yaptığımız ilk işlerden biri online bir platform kurarak kardeş kentlerimizi ve diğer dünya başkentlerini bir araya getirmek oldu. 50'ye yakın başkentte salgınla mücadelede edindiğimiz tecrübeleri karşılıklı olarak, günlük olarak paylaştık ve birbirimizden çok şey öğrendik. İşte bugün sizlerin de teşrifiyle burada bu gücümüzü daha da artırmak, Belçika Krallığı'nın başkenti, Avrupa Birliği'nin kalbi Brüksel Başkent Bölgesi ile dostluk ve işbirliği anlaşmamızı imzalamak amacıyla toplandık. Bu anlaşmanın imzalanmasına emeği geçen başta Belçika Krallığı Ankara Büyükelçiliği, Belçika Krallığı İstanbul Başkonsolosluğu, Brüksel Hap yetkilileri olmak üzere tüm emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Malumlarınız olduğu gibi böylesine anlaşmalar sadece yerel yönetimlerin değil, ülkelerin ilişkilerine de olumlu katkılar yapmaktadır. Bu noktada Avrupa Birliği'nin başkenti olan Brüksel ile gerçekleştirdiğimiz bu anlaşmanın ülkemizin yarım asırdan fazla süren Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecine de yarar sağlamasını ümit ediyorum. Bu bağlamda ülkemizin geleceğinin Avrupa Birliği'ne tam üyelikte olduğu düşüncesindeyim. Ülkemizdeki hukuk, demokrasi ve insan haklarının gelişmesinde Avrupa Birliği üyeliğinin sürecin çok önemli katkıları olmuştur. Zaman zaman gelgitler yaşayan ikili ilişkilerin yakın bir gelecekte tekrar doğru yöne evrileceğine yürekten inanıyorum. Çünkü Türkiye ile Avrupa arasındaki ilişki stratejik bir ilişkidir ve bu alandaki gelişmeler her iki tarafın da ortak menfaatinedir. İşte bu nedenle bugün imzalayacağımız dostluk ve işbirliği anlaşmasına farklı bir misyon da yüklememiz ve bu bilinçle hareket etmemiz gerektiği inancındayım. Anlaşmamız çerçevesinde hayata geçireceğimiz projelerimiz bizden sonraki nesillere ve ülkelerimizdeki diğer yerel yönetimlere örnek teşkil edecek ve halklarımızı yakınlaştıracaktır. Kanımca günümüz dünyasının ihtiyaç duyduğu en önemli haslet de budur. Küresel barış ve refahın artırılması ve sürdürülebilir kalkınmanın sağlanması için devletlerin güçlerini bir araya getirmesi, kaos ortamından kaçınması ve vatandaşların faydasına olacak işbirlikleri içerisinde olmaları gerekmektedir. Ayrıca yine bildiğiniz gibi yurt dışında da yaşayan Türklerin büyük çoğunluğu Avrupa ülkelerinde yaşamaktadır. Bu bağlamda Brüksel'de de önemli miktarda Türk nüfusu bulunmaktadır. Bu da belediyelerimiz arasında yaptığımız ortak çalışmaların önemini artırmaktadır. Özellikle iş insanlardan oluşan heyet üyelerimizin bir kısmının Türk kökenli olduğunu görmek de beni mutlu etmiştir. Türklerin çoğu Avrupa ülkesinde huzur ve refah içerisinde eğitim, siyaset, sağlık, ticaret gibi alanlarda bulundukları topluma katkı sağlaması bizlere büyük gurur vermektedir.
Kentlerimizin yönetiminden sorumlu olan bizlerin mevcut dostane ilişkilerin artırılması, sorunlar var ise ortak çözümler geliştirecek gayretler içerisinde olması, toplumsal düzenin sağlanmasına, halklarımızın yaşam kalitesinin artmasına katkı sunacaktır. İşte bu nedenlerle dostluk ilişkilerimiz çerçevesinde belediye hizmetlerine ilişkin projelerin yanı sıra iş insanlarımızla bir araya getirecek platformlara öncülük etmeyi arzu ediyorum. Bu anlamda imza töreninin ardından Ankara Ticaret Odamızla işbirliği içerisinde düzenleyeceğimiz iş forumu da elbette ki önemli bir adım olacaktır. Burada kurulan temasların, atılan temellerin iş insanlarımıza ve nihayetinde kent ekonomilerimize karşılıklı fayda sağlamasını temenni ediyorum. Çünkü kentlerin ve kentin refahı için kentin tüm paydaşlarının el birliğiyle mücadele etmesi gerekmektedir. Hepinizin takdir edeceği üzere kentlerimizi ve vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren gerek siyasal sorunlar, gerekse ekonomik, sosyal ve çevresel sorunlarla baş edebilmek için daha çok dayanışmaya, diyaloga ve bilgi paylaşımına ihtiyaç vardır. İnanıyorum ki imzalayacağımız bu anlaşmayla vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak birçok başarılı projeye imza atacağız. Maalesef Ankara'da geçireceğiniz süre kısıtlı olduğundan sınırlı sayıda projemizi yerinde görme imkanınız olacak. Umuyorum ki bir sonraki ziyaretinizde öne çıkan daha pek çok kentsel, kültürel ve sosyal projemizi de sizlerle paylaşma fırsatınız olacaktır. Bu vesileyle bir kez daha Ankara'ya teşriflerinizden dolayı teşekkürlerimi sunuyor ve anlaşmamızın her iki şehrin vatandaşlarına hayırlı olmasını diliyorum. Burada geçireceğiniz süre içerisinde her şeyin gönlünüzce olmasını ve Ankara'dan güzel duygularla ayrılmanızı temenni ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Pour s'en rendre compte. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile imzalayacak olduğumuz işbirliği anlaşması bizim için ayrı bir öneme sahiptir. İki dost ilişkileri sürdüren ülkenin başkentleri olmanın yanı sıra sizlerin de ifade etmiş olduğunuz üzere Brüksel bölgesinde önemli sayıda Türk kökenli, Türk vatandaşları ve Türk toplum temsilcileri bulunmaktadır. Sadece Brüksel şehri için yaklaşık 40 bin Türk kökenli insanımızın olduğunu ifade edebilirim. Sizlerin de ifade etmiş olduğunuz üzere buradaki bugün bulunan iş heyetinin içerisinde de onların temsilcilerini görüyoruz. Kendileri kültürel ve ekonomik anlamda şehrimize dinamizm katmaktadırlar. Sizin ile bir işbirliği anlaşması imzalamak bizler için bariz ve açık şekilde mevcut dostane ilişkilerimizi ve işbirliğimizi daha da geliştirmeye katkı sağlayacaktır. Buna inanıyoruz. Cet accord vise à souligner l'importance mutuelle. Bu anlaşma bizim temel değerlerimiz olan özgürlük, demokrasi, adalet, fırsat eşitliği gibi ve dayanışma gibi konularının daha da ön plana çıkartılmasına fırsat tanıyacaktır. Alors il prévoit une Ve aslında birçok alanda işbirliği imkanına sahip olacağız. Bu alanları ifade etmem, aktarmam gerekirse kentsel gelişim konuları, çevre konularında işbirliği, ulaşım alanında, turizm alanında, inovasyon, bilimsel araştırmalar, afet yönetimi, toplum sağlığı, fırsat eşitliği gibi alanlarda işbirliğine gitme imkanına sahip olacağız. Alors, Bu imzanın aslında birçok temasa vesile olmasını diliyoruz. Hem vatandaşlarımız için, hem şirketlerimiz için, hem çeşitli kuruluşlarımız ve örgütlerimiz için. alors cet accord permettra également de stimuler les engagements de nos métropoles. Bu anlaşma ile birlikte hem Avrupa düzeyinde hem uluslararası düzeyde çeşitli örgütlerde temsiliyetimizi de güçlendirmiş olacağız. Nous avons un avenir commun à partager. Bu anlamda son günlerde buraya geldiğimizden bu yana sıklıkla Dışişleri Bakanımız Paul Smet ile ifade ettiğimiz gibi birbirimize sizin de çok güzel ifade ettiğiniz, aktardığınız üzere Avrupa Birliği yolunda olan inancınız ve o istikamette olduğunuzu bildiğimiz için ayrıyeten de memnuniyet duyuyoruz. Bu anlamda biz sizin Brükselli dostlarınız ve Belçikalı dostlarınız olarak kesinlikle olumlu, pozitif bir yaklaşıma sahibiz ve bu konuda hevesli olduğumuzda sizlere
ifade etmek isteriz. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkiler son yıllarda belki biraz uykudaydı. Sizlerle birlikte bunlar yeniden umuyoruz canlanacak. Alors, Monsieur le maire, à la tête du district de Bey-Pazar, Sayın Başkan, sizler daha önce Beypazarı Belediye Başkanlığı döneminde yürütmüş olduğunuz çalışmalarla birlikte kentin dokusunu korumayı başardınız. Kültürel ve tarihi anlamda Türk kültürünü ve tarihini Beypazarı vesilesiyle öne çıkardınız ve yürütmüş olduğunuz çalışmalarla birlikte uluslararası arenada da 2 ödüle layık görüldünüz. en effet, vous êtes depuis le 31 mars 2019 maire élu de la métropole d'Ankara. De la même manière, vous contribuez depuis Siz 31 Mart 2019 tarihinde Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na göreve geldiğiniz tarihten bu yana şehirdeki yürütmüş olduğunuz çalışmalarla birlikte şehrin kalkınmasına önemli katkılar sağlamış oldunuz. Kent içerisinde çevre dostu hafif ulaşım araçlarının kullanılmasını yaygınlaştırıp desteklediniz. Yenilenebilir enerji alanında çeşitli çalışmalar yürüttünüz. Yoksullukla mücadele alanına eğildiniz ve toplumun tüm bireylerinin topluma entegre olması ve kabul edilmesi için birçok adım attınız. Alors, je voudrais saluer toutes ces réalisations et engagements de votre part et tout Tüm bu gerçekleştirmiş olduğunuz çalışmalar sebebiyle sizleri tebrik ettiğimizi ve takip ettiğimizi ifade etmek isteriz. Bununla birlikte aynı şekilde Ankara'da bulunan göçmen ve mülteci nüfusuna da onları da kucaklayacak şekilde politikalar yürüttüğünüzü görüyoruz. Heyetimiz de bugün öğleden sonra uluslararası mesleki eğitim merkezlerini programları kapsamında ziyaret etme fırsatına sahip olacaklardır. Nous nous plaçons urbain. Biz bu çeşitli alanlarda sizler ile birlikte çalışmalar yürütmek adına sizin yanınızda yer alacağız. Kentsel yoksullukla mücadele alanında çevrenin korunması için, yeşil alanların genişletilmesi için hep sizin yanınızda yer almayı arzu ederiz. Tant d'enjeux que Ve dünyanın aslında çeşitli büyük şehir ve metropollerinde benzer sıkıntıların bu dönemde yaşandığını biliyoruz. Böyle bir işbirliği anlaşmasının imzalanmasının da anlamı tabii ki ülkelerimizdeki örnek başarılı uygulamaların birbirimizle paylaşılması olmalıdır. Bu anlamda da anlaşma vesilesiyle işte yaşları, cinsiyetleri, eğilimleri ne olursa olsun vatandaşlarımızın hayat seviyesini ve hayat kalitesini daha da arttırmaya yönelik çeşitli girişimleri birlikte ve karşılıklı paylaşarak hayata geçirebiliriz. Alors, j'ai compensé vos efforts vers plus de transparence, plus de soutien aux défavorisés et pour toutes les actions que vous avez entreprises en faveur du développement d'une métropole plus verte. 2 ödül aldığınızdan bahsetmiştik ve son olarak Eylül ayında Dünya Belediye Başkanı ödülüne layık görüldüğünüzü, City Mayor Foundation Vakfı tarafından bu ödüle layık görüldüğünüzü biliyoruz tabii ki. Yürütmüş olduğunuz daha şeffaf, saydam politikalar ve kırılgan kesimleri daha fazla destekleyecek politikalar sebebiyle bunlara layık görüldüğünüzü biliyoruz. Alors, vous avez Sizler bir sonraki Brüksel heyetimizin ve bizlerin Ankara'ya olası ziyaretlerini dile getirdiniz. Bunun öncesinde biz de sizleri Pascal Simek ile konuştuk kendi aramızda. Brüksel'de ağırlamaktan şeref ve onur duyacağız. merci pour votre attention. Beaucoup merci. Une signature avec le maire de la Grande. Oui, oui, je sais. And we have on accord quelque chose pour vous, puisque vous allez... Bu seyahat kılavuzu, on appelle cela dans l'art traditionnel, souvenir de la ville d'Ankara, réalisé. La coopération entre les deux magnifiques villes Bilim teknoloji alanındaki işbirliği üzere iki ülkemiz arasında renforcera ortaklaşa organize değerlendirme imkanına gitmeyi tercih ediyorum. Polit yapısıyla birlikte Ankara aslında dans l'agenda gündemlerimizde yer aldığını ve önemi anlaşılıyor. Kamuoyu açık alanlardaki çöp torbalarının çeşitli de l'importance en Turquie. Le payant, edilmesini ve daha dikkatli takip edilmesini istiyorum. en ce qui concerne les sciences et la technologie, en tant que Alanında ise fizik alanında contribution au progrès des sciences et des technologies à un niveau mondial. Şimdi bundan sonra da bir gençlik
saluons avec le sentiment İki ülkenin başkentiyle bénéficier des différentes expériences et du savoir-faire dont nous disposons pour le mettre au profit de notre kıymetini bir kez daha tecrübe ettik. expériencer à quel point ces Kurarak kardeş kentlerimizi ve diğer dünya başkentlerini bir araya getirmek, dostluk ve işbirliği anlaşmamızı imzalamak amacıyla davantage notre force et c'est à ce titre qu'avec beni mutlu etmiştir. Kırılması, sorunlar var ise ortak çözümler geliştirecek gayretler içerisinde oluyorum. pour nous öncelikle bizi sıcak ve misafirperver bir şekilde ağırlamış bölgesi başkenti adına sizlere hitap etmek bir onur ve şeref. Le fait de partager en personne cet entendu. Başkentleri olmanın yanı sıra sizlerin de ifade etmiş olduğunuz üzere Brüksel bölgesinde Notamment entre Bruxelles et Ankara, mais aussi européenne et internationale. Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, teşekkür. Ya adım atanların Amerikalılar olduğunu düşünür. Öyle değil oysa ki. sur les L'artisanat en argent, nous avons le lapin. Teşekkürler, sağ olun.